Chris. Ndibuhlungu njaya, ndibuhlungu. Kanti banjani obhuti bethu? Banjalo tata bethu? Ebelasevela mntana Chris. 7 qha Chris bethu. Xolo mfethu, kodwa khawutsho uthetha ngantoni? Chris, ewe ndimncinci for le ndaba, kodwa indivisa kabuhlungu nangona ingalingani nam. Sparrow, ngaba uthetha ngocece lo owayehlukunyeziwe? Ewe Chris, thetha ngaye. Intombi ineminyaka 7. Intombi ibisakhula. Intombi yabantsundu. Omnye wethu bayihlukumeze nje kanjalo. Lo mntana ebengenzanga nto. Lo mntana ebengazinto ngobomi. Ukuba la madoda okanye loo ndoda imhlukumezileyo, ndithi justice for kucwecwe. Justice for kucwecwe. Justice mntakwethu, avakele amazwi akho. Chris, uthando lolutsha unbreakable. Unbreakable nyhani mntakwethu. Chris, cela uxelele bonke abantwana ukuba namhlanje sidibane emalanga for justice kucwecwe. Okay ke mfethu, siza kwenza njalo. Khathi ke sisondihamba. Imfonomfono bahlali, imfonomfono ndiyathengisa bahlali, imfonomfono. Amaxabiso awephantsi bhunga umqolo bahlali, imfonomfono bahlali, imfonomfono bahlali. Ndiyathengisa bahlali, imfonomfono. Amaxabiso awephantsi bahlali bhunga umqolo, imfonomfono ndiyathengisa bahlali, imfonomfono bahlali. Yho. Akunzima uthengisa kani rha nelanga liyatshisa. Hey, Thixo wasezulwini nomama sendlini. Manyiwe mfowethu. Wo. Uthi kutheni? Ndimanye phi? Funda elo phepha uzawuyazi. Ufondini, andizifunda phepha, ndifuna uyiva ngawe. Abafoni, uyakwazi ufunda? Hayi, angandiqheli angubhuti wakho utashuzi lo wayefuna nge-specs. Ubhuti wam ungena pha, ancane sana. Uyangena kaloku, wayengakwazi ufunda. Uyangena phakathi inside. Mfondini, khawuyeke ubhuti wam funde eli phepha qha. Bandifuni, uzandibetha, uzandikidnapha okanye uzandibizela utashuzi, utahlangu, Hayi, andizukwenza nto. Funda. Oh, bendicipha uzokwenza into. Hayi, andizukwenza nto mfethu. Funda qha. Oh, serious nto lo mntana. Ite yafika nalapha kum, like kum. Oh, hayi, serious nto lo mntana. Epe, khatsho kuyatyiwa pha. Mfondini, ayopati leya. Ndiyadlala bendikuthesta qha nzoza. Eksesani khawutsho, ungubani igama lakho? UChris. Eksefethu, ngobani ixesha? Ngo-5.
Oh. Excited ukuphi indawo? Hey, location. Sisibhanqa na esi. Model. Hayi supideka ndibulisa nokhoko bakho abuhleli nabo. Iyababona? Hayi andibaboni kodwa ndicinga uba ndiyababona. Agent, ndinestaff endisithengisayo apha kum. So khawusupport. Istaff, intsangu, khathasi, xa ucinga mna ndiyatshaya. No, relax agent. Relax Mr. PP. Yima ndibalisele. Agent, uyayikhumbula laa mfonomfono leya zawundibuza uba ndiyifumana phi? Ewe ndiyayikhumbula. Yabona ngoku like now right now ndiyayithengisa ngoku, it's for sale. Kubo bonke abantu. Why uzoyithengisela mna? Mna agent ndibona wena wedwa kuba bonke abantu baswak, babroke, no cash, no deposit. Hayi Abazali bakho bayayazi le nto. khona abazali bam bayayazi from the beginning, ekuqaleni to the end, ekugqibeleni. Unakhathaza uyidinga ifowuni. Mna agent ndizathini ifowuni ekhaya kukho typical PS1, PS2, PS3, PS4, PS5 kunye ne-Xbox ngaphezulu. Ndinike free because kokwenu ingathiphi imali. Yabona ke imali ekhaya dololo kodwa izinto ekhaya sinazo. So talk business ke. You take it or you leave it. I leave it, khathasi, ingozi. Anyway ke kuyadityana ngo-5 ebusuku for ijustice kacwecwe. Made this. Chris, ubaxelela bonke abantu abaziyo? Ewe qha abanye abaphumeleli. Okay Chris, ndiyavuya izilongo uba ubaxelele. Majita uyinene engakhuselekanga e-post office. uJosley ebengakhuselekanga kowabo. Ngoku uCwecwe akakhuselekanga esikolweni. Kanti amantombazana akhuseleke phi apha eMzantsi? Justice. uCwecwe wathathelwa ubumsulwa bakhe kwiminyaka esixhenxe and loo nto iyamhlukumeza ubomi bakhe nakubazali bakhe. Justice. uCwecwe maliphakanyiswe igama lakhe ngoba yilaa ntombi yaqina yanqoba ngokuhlukunyezwa kwakhe futhi yalwelwa ngumzantsi wonke for i-justice. Mna kule ndithethayo ndithi amantombazana awazukwazi ukukhuseleka ngoba awazukwazi
uba nathemba kootitshala babo esikolweni. Justice, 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 justice. Ewe, izikole mazingavulwa ukucaca engekayifumani justice yakhe. Ewe, amantombazana ayidingi protection. Kunyanzelekile, ekhuselekile, ngoba umsebenzi wamadoda ukhusela amantombazana eMzantsi Afrika. Justice, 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 justice. Siluthando lolutsha, kunyanzelekile ukuba silukhombise olunye ulutsha uthando, ngoba ngenye imini sizazehlelwe yinto embi, siludinge uthando lwabo. Majita nomntana nosapho lwakhe lusengozini. Majita ndithi justice kucwecwe, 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 justice